Раҫҫейӗпе иртекен вырӑс чӗлхи диктантне Чӑваш Енре те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пулать. Текста паллӑ вырӑс ҫыравҫи Леонид Юзефович хатӗрленӗ. Республикӑра пурӑнакансем ӑна мӗнле хатӗрленни пирки пирӗн тепӗр сюжет. 800 хуларан 200 пин ытла ҫын диктант ҫырма палӑртать. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе иртекен мероприятие республикӑра пурӑнакансем те хатӗрленеҫҫӗ. Малтан ҫырас текенсем, диктант ҫырас текенсем пирӗн университета килсе, университетская 38-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ, тӑваттӑмӗш хута хӑпарса 434-мӗш аудиторире кашни эрне кунах ултӑ сехетре хушма занятисене ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунта мӗн тӑваҫҫӗ-ха? Вырӑс чӗлхипе правилӑсене аса илеҫҫӗ, грамматикӑна, мӗнле ҫырмаллине хамӑра хамӑр тӗрӗслеме пултаратпӑр. Текст вулакансен йышне те кашниех лекме пултарать. Дикторсене конкурс ирттерсе те палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли пӗр-пӗр хайлава хитре те тӗрӗс вуланине ӳкерсе социаллӑ сетьри «Тотальный диктант Чебоксарах» ушкӑна ярса памалла. Ҫак кунсенче акци ҫӗнтерӳҫине палӑртӗҫ. Вӑл вара кӑҫалхи пӗтӗмӗшле вырӑс диктанчӗн текстне вулаканӗ пулӗ. Тӗрӗс ҫырма пӗлни, тӗрӗс шухӑшлама пӗлни, вырӑсла тӗрӗс ҫырма пӗлни пирӗншӗн пуриншӗн те актуаллӑ хальхи вӑхӑтра. Пирӗн Чӑваш Республикинче патшалӑх чӗлхи шутне вырӑс чӗлхи те, чӑваш чӗлхи те кӗрет. Ҫавӑнпа та хамӑр вырӑсла мӗнлине, мӗнле пӗлнине тӗрӗслемешкӗн пире питӗ усӑллӑ. Паянтан диктант ҫырмалли лапамсенче регистраци пуҫланнӑ. Диктант ҫырмалли аудиторисем Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Наци библиотекинче Шупашкарти 31-мӗш шкулта тата 6-мӗш гимназире пулӗҫ. Килекенсене асӑнмалӑх ручкӑсем парӗҫ, йӑнӑшсӑр ҫыракансене дипломсемпе тата парнесемпе чыслӗҫ. Тухса ҫӳреме пултарайманнисем диктанта интернет урлӑ ҫырма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Игорь Зверев.